Norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. कुछ ना कुछ दिया जाएगा। Last fight, interlocutor. Jatino phalka, Tiprasano phalka, ei Lal Motharok, khajani takhuk tei bukhuksong, norok ta phaljak baisidi bwskangni nirbachono. Jodino Tiprasano mwthang mankha khe, ekmatro BJP, BJP sara kebo mwthang maya. Ei Lal Motha bihiyarok BJP ba BJP no hamya hamya hino, jumla hino, norok swngde BJP mwswk hamya hwnkhe tangwi kwbagwi motom sui tong norok. Norok nokhorwi thade, chwng to norokno ador khorwi narwkya. Nokhorwi thade, tini ni bising nokhor thande, himmot tongkhai norok. Himmot tongkhai. Nokhorwi phunukdi norok. BJP no Lal Motharok sob somoi jumla hino, hamya hino, himmot tongkhai norok tini ni bisingo nokhor phunukdi. Challenge rio. Dophano phalbaikha khajani takhuk tai bukhuksong. Dophani bumungwi, jatini bumungwi ta thokokjak baisidi khajani takhuk tai bukhuksong. Ta thokok baisi yaksidi. Bwskangni ADC nirbachono BJP sudu somoy opekha phai tongo. Norokni Tipra Mothani leader khorok bwswk phaina norok hisab khai tonidi norok. BJP no kha hamya hwno, BJP bai khe kwbagwi motom sui tongo. Public no kha thansa thansa ni hwno, swngdi norok. Bini bibi khai Congress, buma Congress, bo khai Motha, bini bibi no khai teisa BJP o dai toni kha. Norok no thansa wngkha din sakar de borokni nokni borok rokno. Borok da thansa wngkha, thansa wngkha sadi norok. Thansa kwrwi, public rok jotosto thansa, kintu borokni nogo se thansa kwrwi. Aboni bagwi no ta thokokjak bai sini. O rangchakni khajani takhuk tai bukhuksong, uroni Gabordini ani rangchakni bukhuksong, rangchakni takhuksong, ta thokokjak bai sini, ei Lal Motharok bai Tipra Motharok bai. Bwskango, tini norokni media ni bisingtwi ang sai klango, jodi no gundagiri khaikha khe, BJP no bo akromon khaikha khe, norok bo ready tongdi, norok bo ready tongdi. Chini karyakartarok moidano nokhorjak, kebono phiyogwi kok saglak. Ekta bike swbaikha khe, 10ta ready tongdi nokni bo. Ready tongdi, ready tongdi. Gundagiri khainani yakar de, hamjakma ri de, hamjakmani mannai, gundagiri khai kuno maya. Pukhurni a, twi kwchango bathago, twi kutungo bathagya. Gundagiri khainani 35 bosor, jara CPM ni gundarok, phikung banchinani bagwi, ei Tipra Motha o phaiwi sara Tripura rajyono tabuk hor phwnangna naio, chwng bongno phiyok. Obo wngkha Sal Pirsa Motors Sell Point, mobile number 7005674449 or 9863919713. Phaidi khe details kisa khwnai nailaino o sell point ni no rigwi. Sir, puilano lamsogo, tai tinini o jorao, sir, nini o jagao tamo tamo o sell point o manthok vehicles lukurokno tamo sanai? Hambai TMB channel no, asole jora kaham manphika tei uise bo bai kwrwng lai phinani, tamo hwnkhe thanai bosoro bo bono phai obono kok bini bisingtwi kok pirmani taklai bo jora kaham mankha, hambai bono. Kok khe bo hai ani oro manthogo electric auto, AP City Ultra. Obo khe latest, tabukni latest obo, o company ni 220 kilometer bini one charging o Hwnkhe ang khe kok kubui no sana muchung, mane 220 hwnphano bodo kisa misa last o bo tongna. Haiphano bini mane 220 ni paper o khe swijak. Hwnkhe obo belai latest, kaham. Hwnkhe obo down mani hwnkha khe 58,000, ar EMI hwnkha khe 10,500. Ar tei kaisa special kok sawano, down mani kuno takhuk down mani rwi maya phano wng tongkhai, mane kisa shortage rok wngkha hwnkhe abo borok bujiwi ba bono bibechona khaijagwi mano, borok jodi no kaham hwnkhe, karon agi bo ang omo hai khe dui tinta gari phalka, ar borok rwbo rwo, ahai ta kho. Khe tei kaisa tongo AP City Next, obo khe CNG, obo khe CNG, oboni dam wngkha khe 2,84,000, obo ex showroom price, insurance, registration miliwi tai 20,000 jog khaikha hwnkhe 3,04,000. Phiya oboni within o rangni bisingono road permit bo chwng rwi rwo. Hwnkhe road permit soho obo hai. Hwnkhe bini ex showroom to saka 2,84,000. Hwnkhe on road hwnkhe 3,04,000. Hwnkhe bo down mani hwnkha hwnkhe 50 theke 60 ni bisingo obo nwng rwi mano. Hwnkhe bini EMI kwlainai maso 6,000 ni lamsam kisa tola ba kisa saka omo khai. Okay. Obo khai tom tom hwno, Dharmanagar khai bono hwno tuk tuk. Abo omo hai jaga o bises podre pod bumung. Hwnkhe o tom tom ni dam khai obo insurance joto miliwi 1,90,000 kwlaio. Hwnkhe down mani hwnkha khe 40,000 kha hwnkhe obo mano. Khe tei kaisa special offer o jorani bagwi simi rwnai obo, obo agi chwng 1.5 lakh loan nawi chwng customer rokno 40,000 down payment plus 1.5 lokho bono eko khlainai, bank finance khai rwi rwo. Hwnkhe chwng tabuk tei kisa wansok kha, bank theke 1,80,000 moto loan narwi rwui bono zero down payment no chwng rwnani. Omo hai khe chwng just for testing satta gari moto chwng chini borokno rwi nainai. Obo hai, hai khe bo, karon waisa bai 40,000 rang rwnani chini joto borok thani to sombhob wngya bwla. Haini bagwi o step no chwng puila naharwi, ang puila naharwi naimani. Abo asa khaio success wngano, karon chini borok bo onek kaham borok tong bwla. Obo khe electric scooty, oboni dam kwlaio 1,32,000, bini EMI phaio maso 3,000, hwnkhe obo nwng 40 ba 45,000 down mani rwkha khe nwng obo nahar mano omo hai ta. 45,000 bai mannai? Down mani ta. Bo Hero ni na? Obo Hero ni. Abo belai kaham. Takarjala already kaisa rohorjak. Chini tei kaisa wngkha khe chini ex CM o Budu Saheb. Bo bo agi twlangkha kaisa, bini aro bo tongo borok kaisa. Obo hai. AP ni no, AP Extra LUX Plus, hai khe ba Classic bo hwno, mane chwng Kokborok bai hwnlai no malgari. Malgari oboni dam khe 3,40,000 with registration everything. Hwnkhe nwng down mani 60,000 jora rwi mano. Kebo jodi no willingly besi rwna muchung khai to kaham kok. O chwng maximum rwi maya. Mane minimum rwi maya, mane rwi maya, o kota. Kwbang rwi mankhai to abo nini no kaham, je nanai bini bagwi no kaham. Haini bagwi 60,000 jora khai chwng rwo. Aboni bara khai rwkhai tei bwrwi mano. Hwnkhe bini EMI, EMI khlainai 7,000 rok. Obo 5 years. Mane 1 mas kom 5 bosor jora nwng obo sunani nini sep sap tongo ta. Obo nwng public finance twibo nai mano, State Bank twibo nai mano. Hwnkhe chini khe State Bank bai kisa halok tongmani bagwi chwng State Bank no prefer khaio. Bahai ta.